यस्य ज्ञानदया सिन्धोरगाधस्या नघा गुणाः सेव्यतामक्षयो धीरा सश्रियै चामृताय च। अथ वाग्वर्गः Anybody wants to recite Vagvarga, please lift your hand. Venkatraghavan Mahodaya. Maskara. Before Venkatraghavan Mahodaya starts, सर्वेभ्यः विजयदशमी पर्वणः शुभाशयः। हैप्पी विजयदशमी एंड नवरात्रि पर्व फॉर ऑल ऑफ यू। द इट इज अ ट्रेडिशन दैट वी डू सम न्यू लेसन ऑन विजयदशमी डे, सो वी विल बी लर्निंग द मीनिंग्स ऑफ वाक् शब्द। वी विल डू सम एक्सरसाइजेस एंड वी विल डू द लेसन विच विल बी द न्यू पाठ फॉर टुडे, व्हाइल द चैंटिंग विल बी द ओल्ड पाठ। प्रारंभं करोतु महोदय वेंकटरमण। अस्तु। ब्रह्मेतु भारती भाषा गीर्वाग्वाणी सरस्वती व्याहार मुक्तिर्लभितं भाषितं वचनं वचः अपभ्रंशोपशब्दस्याच्छास्त्रे शब्दस्तु वाचकः तिगंसुवन्तचयो वाक्यं क्रियावाकारकान्विता श्रुतिस्त्रीवेदाम्नायस्त्रयी धर्मस्तु तद्विधिः स्त्रियां रक्षाम यजुषी इति वेदास्त्रयस्त्रयी शिक्षेत्यादिश्रुते रंगम ओंकार प्रणवौ समौ शिक्षा व्याकरणं छन्दो निरुक्तं ज्योतिषं तथा कल्पश्चेति षडंगानि वेदस्याहुर्मनीषिणः इतिहासः पुरा वृत्तं मुदात्ताद्यास्त्रयस्वराः आन्वीक्षिकी दण्डनीतिस्तर्क विद्यार्थशास्त्रयोः आख्यायिकोपलब्धार्थ पुराणं पञ्चलक्षणं सर्गश्च प्रतिसर्गश्च वंशो मन्वन्तराणि च वंशानुचारितं चेति लक्षणानां तु पङ्कजम् पञ्चकम् पङ्कजम् पञ्चकम् पञ्चकम् इट इज रॉन्गली वंशानुचारितं वंशानुचारितं चेति लक्षणानां तु पञ्चकम् प्रबंध कल्पना कथा प्रवल्लिका प्रहेलिका स्मृतिस्तु धर्म संहिता समाहृतिस्तु संग्रहः समस्या तु समासार्था किंवदन्ते जनश्रुतिः वार्ता प्रवृत्तिर्वृत्तान्त उदन्तस्यादथाह्वयः आख्याहे अभिधानं च नामधेयं च नाम च श्रुतिराकारणाह्वानं संहूतिर्बहुभिः कृता विवादो व्यवहारस्यादुपन्यासस्तु वाङ्मुखम् उपोद्घात उदाहारः शपनं शपथः पुमान् प्रश्नोऽनुयोगः पृच्छा च प्रतिवाक्योत्तरे समे मिथ्याभियोगोऽभ्याख्यानम् अथ मिथ्याभिशंसनम् अभिशापः प्रणादस्तु शब्दस्यादनुरागजः यशः कीर्तिः समज्ञा च स्तव स्तोत्रं स्तुतिर्नुतिः आम्रेणितं विस्तृक्तम् उच्चैर्घुष्टं तु घोषणा काकुस्त्र्याम्बिकारो यः शोकभीत्यादिभिर्ध्वनेः अवर्णाक्षेप निर्वाद परीवादापवादवत् उपक्रोशो जुगुप्सा च कुत्सा निन्दा च गर्हणे पारुष्यम् अतिपादस्यात् भत्सनम् त्वपकारगीः यः स निन्द उपालम्भस्तत्र स्यात् परिभाषणम् तत्त्वत्वाक्षारणाय स्यादाक्रोशो मैथुनम् प्रति स्यादाभाषणमालाप प्रलाभोऽनर्थकम् वचः। अनुलापो मुहुर्भाषा विलापः परिदेवनम् विप्रलापो विरोधोक्तिः सल्लापो
भाषणम मिथः सुप्रलापस्व वचनम अपलापस्तु निन्नरा चोद्यमाक्षेपाभियोगौ शापाक्रोशौ दुरेशना अस्त्री चाटु चतुश्लाघा प्रेम्णा मिथ्या विकथनम संदेश वाग्वाचिकं स्याद् वाग्भेदास्तु त्रिशूत्तरे रुषति वाग कल्याणी स्याद् कल्यातु शुभात्मिका अत्यत्समधुरं सान्त्वं संगतं हृदयंगमं निष्ठुरं परुषं ग्राम्यं अश्लीलं सुनृतं प्रिये सत्येत संकुलक्लिष्टे परस्पर पराहते मुक्तवर्णपदंग्रस्तं निरस्तं त्वरितोदितं अम्बुकृतं सनिष्ठीवम् अवद्धं स्यादनर्थकम् अनक्षरम् वाच्यं स्यादाहतं तु मृषार्थकम् सोल्लुण्ठनं तु सोत्प्रासम् मणितं रतिकूजितं श्राव्यं हृद्यं मनोहारि विस्पष्टं प्रकटोदितम् अतं मृष्टम् अविस्पष्टम् अविथसं त्वनृतं वचः सत्यं तथ्यमृतम् अथ्यमृतं सम्यगमूनि त्रिषु तद्व्यति इति वाग्वर्गः। अथ शब्दवर्गः शब्दे निनाद निनद ध्वनिध्वान् गुणिध्वानरवस्वनाः स्वान निर्घोष निर्ह्राद नाद निस्वान निस्वनाः आरावाराव सम्राव विराव असमर्मरः स्वनिते वस्त्रपर्णानां भूषणानां तु शिञ्जितं निक्वाणो निक्वणः क्वाणः क्वणः क्वणनमित्यपि वीणायाः क्वनिते प्रादेः प्रक्वाण प्रक्वणादयः कोलाहलः कलकलस्थिरश्चाम्बाशितं मृतं स्त्रीप्रतिश्रुतिध्वाने गीतं गानमिमे समे। उत्तमं सर्, धन्यवादाः। धन्यवादाः, नमस्कारः। नौ वी विल गेट इन् टु द एक्सर्सैजस्। वी हाव् Are we able to see it? Kalyani? Yes, sir. Drishyate. What is the first question there? Ko nama dharmaha. Okay. This is the first question. Answer the following questions. Ko nama dharmaha? What is dharma according to Amarasimha, which is told in Vagvarga? Ananta Krishna Mahodaya? Amnaya strayi dharmastu tadvidihi. Tadvidihi. So how do you define this? So how do you write the answer? Vedeshu. किमपि को विधिः यो विधिः सः धर्मः। वेदेषु यो विधिः उच्यते सः धर्मः। उत्तमं। वेदाङ्गाः कति, ते के, तद् ऐ थिङ्क् वि डिस्कस् दिस्। पुराणस्य पञ्चलक्षाणि वि डिस्कस् दिस्। कति स्वराः सन्ति, ते के, केन् यु टेल् द आन्सर् फार् दिस्? कति स्वराः, षड्ज, नो नो, दट् इस् this is Vagvarga, so there it is different. Natyavarga is different. Now okay. Swara as per Swaravayam. No, udatta adyas, it is given. Udatta anudatta swaritaha. उदात्त अनुदात्त स्वरितः। उदात्ताद्यास्त्रयस्वराः इस् गिवन्,
So udattadyaha, we have to take it as udatta. From the vyakhyana, we understood that udatta, anudatta, swarita are the three swaras. So trayaha swaraha santi, udatta, anudatta, swarita. That is what is the answer. Okay. Next is a very interesting question. Dhanyavada Mahodaya, Ananta Krishna Mahodaya. Dhanyavada. I will come back to you after some time. Varun Nanduri. Separate the odd word out. Okay, this is the main. Shiksha kalpa. Shiksha kalpaha itihasaha niruptam. Itihasa is the odd one, Mahodaya. The other three are the names of the Vedangas, and itihasa means like a history thing. Very good. Akhya hutihi akarana ahvayaha. I would say akhya mahode. Why the answer is akhya? It comes huti rakar and ahwanam samhutar bahubhikrita. Okay. Mahoday, should I see the next question too? You can go the next question. Rigveda, Yajurveda, Samaveda, Atharvana Veda. Atharvana Veda is the odd one out, Mahoday, because in Amarakosha, Rig, Sama, Yajus mantras were only said and Atharva mantra was not said. Atharva Veda was not said, Mahoday. Very good. Next question. Sargaha, Vamshaha, Puranam, Manvantram. अस्तु उक्ति ही गी ही वाच वाणी एतदपि न जानामि महोदय न जानामि उक्तिः गीः गीः ईकारान्त सर्वे ईकारान्त नैव अस्ति वाच चकारान्तायाम् अस्ति महोदय चकारान्त स्त्रीलिङ्ग बट उक्ति इस ईकारान्त नो ईकारान्त Okay, I will come back to you. Thank you. Dhanyavadaha. Dhanyavadaha. Uttamaritya Uttaram Dattavan. Let us go to 1 minute. I just downloaded this because I was showing from the drive itself that was not working. It was not working means I could not Any other answers? Parankusha Nambi. Can you unmute yourself, please? Hi. परांकुश महोदय परांकुश
Can you do you have any other answers? Uktihi. What is the logic? Vachvani gihi. Ete bhashanasya. तत्र ब्राह्मी तु भारती भाषा गीर्वाग्वाणी सरस्वती व्याहार उक्तिर लभितं भाषितं वचनं वचः इति तत्र सन्ति अतः तत्र भाषणस्य इत्यादि भेदाः अत्र कर्तुं न शक्यते तत्र प्रधान विषयः अस्ति वाच् इति तत् प्रातिपदिकं वर्तते यत् उक्तिः गीः वाणी इति प्रथमाविभक्तौ सन्ति वाच् इति प्रातिपदिकं न तु विभक्तिरूपम् So watch is not the vibhakti rupa. Vak vacho vachaha. The first prathama vibhakti is vak. Watch is the pratipadika, the root. Whereas vani, gihi, uktihi are not the roots, but it is the first form, prathama vibhakti form. This is the difference. This is so watch is the odd word out in the fifth one. Okay. Next. Okay. Dhanyavadaha. Do you want to take the next set of questions? Padamidam kasya vachakam. What do these words stand for? Like pranava stands for omkara. What does amnaya stand for? Amnaya stands for Vedas. What does dharma samhita stands for? Very good. Dharma samhita, what does it stand for? What is the vakya in Amarakosha? You have to remember. Dharma Samhita, Smriti. Where it comes? Smriti. Smriti. Ah, Smriti. So Shruti is Amnaya, Smriti is Dharma Samhita. Smritis to Dharma Samhita, though Dharma Samhita stands for all the Smritis. Very good, very good. Pravritti. Now, next one is Pravritti. Pravritti, Vrittanta. Vrittanta, Varta, Samachara. Astu. Next one, Nutihi. What does Nuti stands for? Nuti stands for Stutihi. Stutihi. Stutir Nutihi. That's all. You have to just Stotram Stutir Nutihi. Very good. Ritam. What does Ritam stand for? Satyam. Very good. Satyam. Okay. Dhanyavadaha. I will go for the other five questions with other people, and else I will come back to you. Dhanyavada. So you have you from where are you, Parankusha Mahodaya? You have started attending from today, is it? Yes. भवान् किं पठितवान् भवान् कुत्र वसति इत्यादि ज्ञातुं शक्नोमि वा भवान् एकं मेल् प्रेषयति वा मह्यं प्रेषय अस्तु धन्यवादः धन्यवादः हा भरतराव महोदय कंटिन्यू विद द नेक्स्ट वर्ड
next six, next five words. Anvikshiki. Anvikshiki dandaniti starka vidyartha shastra yoho. So anvikshiki dandaniti seem to be same actually. It is niti shastra. Niti shastra va? Dandaniti means niti shastra, right? What does it Samarakosha line says? You just now said anvikshiki. Anvikshiki dandaniti starka tarka shastra, not niti shastra. Tarka vidyartha shastra yoho. So these two stands for tarka shastra. Nirhradaha. Nirhradaha. Swana nirghosha nirhrada nada niswana niswanaha. So it is shabda. Shabda. Anaksharam. Anaksharam avachyam syada. Anaksharam avachyam means something which should not be said. It is like avachya, vayuru. Avachya. Sort of. Avachya. Kim vadanti. Kim vadanti janashruti kim vadanti, it is a praising actually, kim vadanta, sorry, kim vadanti janashruti. Janashruti means rumor. Rumor, yeah, kim vadanti janashruti. Astu. Sir, previous, I had one in the previous round actually. So, the odd one out for the last one, uktihi vach vani. So I thought uktihi should be odd one out because ukti means it is matu actually. The rest of the things are, it is the nama for Vagdevata. So gihi vach vani. Okay. Tata, so but gihi also is Vagdevata only, gir. Yeah, Gihi, Vach, Vani, these are Vagdevata, right? Vyahara Uktir Lapitam, this is word, right? Or the... Vyahara Uktir, yes. That also can be taken, but Vach is not... See, what they should have given, Vak, then we could have taken that. Yes, I agree with you. We can take that also. Okay, thank you. Very good. So now we will get into this. Write the root words. So we have to write the pratipadika here. Kalyani. Kalyani. Pratipadika for So Vak Vach Vach. Okay. Ruk Ruk Ridge. Okay. Yaju Yajuhu. Yaju. Yajus. Yajus. Trai. Trai. Trai, trai only. Very good. Dhanyavadaha. So the other means we will do tomorrow. We have a function today at 7 o'clock. That is why I am just closing it correctly. Swasti prajabhya paripala yantam nyayena margena mahi mahishah go brahmane bhya shubhamastu nityam loka samasta sukhino bhavantu. Dhanyavada. Ram Ram.